Kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung tam banna dingin, ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung tam banna dingin, lunglhai lhatdam te lenna mun, lhung theilou ka dip ka me lhandampu, nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu kangai ngei e. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung tam banna dingin, milhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamao kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun, kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung tam banna dingin. khosot gentheina. Theina, sia le boina neina dal leng hi. Eina dal leng hi, ka gentheina, nomna sua hen, ka kani bei tabang. Isia lei hin kho tomna le, imang vana sem siat vang. Luan hin ula, gi bang khen jao non bolo. Arsi khel gam nuam a lengte khu. Ngaite gi bang kikhen na le. Gi bang kikhen na le. Kipa ta le, lungkhat poi. Isia lei hin kho tomna le, imang vana sem siat vang. Jan kong hi le, eina dal leng hi. Ka gentheina, nomna sua hen, ka gentheina, nomna sua hen, ka kani bei tabang. Ngaite gi bang kikhen na le. Ngaite gi bang kikhen na le. Kipa ta le, lungkhat poi. Ina lim noiya dam tava, amanga tangton hinna mu chiang un le. Tulam, ju le dai te hi, ni na um hi ta in, lama i sama bang ni hun pan lam ni na ni ju ni ta in, tu in, bang in, ni na sa ni hun pan ni. Hun pat na ni sa ding Pu Pa hin tu in ana hi, an ta ni le, an ta. Tunia, Mission hi, kei a dinga hi, ka tat ka tin ngoi a. Dahoi mama khat ahi a, asi hun jong tung nailou ti mai vai. Si hun tung tu ahi a, ka sena ding ahi ma le. Ei te in pa khat in ka di le. Naupang lou sa mi tiang le. Kum 18, kum 19 lou hi le, tu i la ding ta. Amai tu lai ta hi. Insunga, kimang thei lai, ka sunga, kimang thei lai hi. Dahoi khat ahi a, ima le Pathen program ani jeng. Ei te ni bol te sia, si ni man ni chi te i, ei a sia. I Pathen uva ahi a. Tua jeng tuni, i mi si na tung tang tua, a kipat a vasa bang a boina um lou a. Dam ta boi, jani bangin, radio a gen a, virus nan da tung tang tu i singtang gam hi a kiha kol ta. Ti toh kitoh in program akibol thei a. Tua mite um sih le, akoi koi jong pei thei lou ding nei mo a. Ko akimvel a mai man kana vui diu ahi ma le. Hiche hun pha eipeh Pathen ahi jeh in, i Mangpa le Pathen thu kipah thu i ti noi. Bang teng gen si ding uva, masa in, kei hun hong kahi lel jeh in, Pathen mai a kon uva ui. Mangpa, Koute hoina um sih ma le nangma hoina in umpi jing a. Tuni ka tunu Tuinom tungtang thua. Jania kipansan tu le ta hing le san lom le gual. Tampi ten boipi in. A Pathen. Accident theina jao hoina. Tunglam noina se theina te la ban nangma na umpi a. Tuni alungdam sa program te bol thei dinga. Hun pha le phat pha eipe Pathen nahi jeh in, namin siangthou kang phat uva Mangpa natoh kipa thu kang tung uve. Pa Pathen, mihing kahi nauva, ahun a minute gou gou te khut a kingasih a, kamit vong damsa hi, kavui liam masang tan uva, chunglam noina set theina, thuse lase, bangma umlouva damtah a, khoto te in jong, khutjui kengjui toh louva, Pa Pathen tami tua bana, ama hung gal a, ama apansa a, it le ngai a hung pei te jong, bangma boina umlouva, damtah in lama kile theina ding le, tami inte nu kihana khet a pansa a, avui, along avui liam tan, boina umlouva program te jo ahi theina dingin, na Kha Siangthou kithopina dingin, ka Mangpa Jesu Christa min kang ngen uve. Amen. Tun thumna tung ita a, pute hun chi hi in. Pute hun bana gen ding anua te hi ana kiding chet chet ding uva i get masa u vangin hucheng in, neokhat i kibe lavin. Pute hun bana anua te hun hi banin, hujou cheng, District TWF te hun, hucheng, local LCC te hun, abana innei te hun, hi kit di hi in. Huchea hi amasa ten an hi a, kikoi jong um nem nom in hute hi, eima lemchang banga hi, i gong galu hi banin, bangteng le tu in pute, samding hi tauva pute, amau in kipan banin, abana gen ding anua te, kiding san nom le, vai le, tun pute sam tan ne le. Chin nom a di a pute kahi uva. Satan nei jong kahi si uva, katu uva si. Ahi na toh. Ama min. Hei a piang ma ti min, singo ma piang a ti lou je. A pian na teu kahi u chi na ya. Chin nom ahi le, tunia, ama sina tunga. U le nao, jel le ve, um tu le ta te, sa le anga, lom le gol. Sum le pai tha le jung ang pang tampi te, ka tunu si ni ang jal, jou jal teng teng. Mangpa Jesu Christa na pon un chibai kang bu ai. Nem khoman hi le te a dinga ka u ta te, te le ya. Ka nem khoman bana, kam chin bu ya, a hing tenga gen mai vai. Tua bana nem jan ni na hia. Kei bana kei ka hia, tua bana don ti na hia. A si to hing to ki te sing ta vai ma le. A hing jong kom lai te, te va kei le. Vungnom ding nu, nem ni a lai a gel ka hing uva. Ka nei a nu le ka tunga pa u in ei opsan non sia. Tua mi u nem khuo tanu la a, a lin a, aya, tua tin nom kiti. Tua mi ko a dinga ka tu hi na aya. Ka da mama uva, ima le bangma bol thei ka nei tuan si uva. A pu ka hi na uva, tunia kang ta lam ahi a. Ka yen tu a pu te, i pian na gam chi le le la ko pen hi le. Phung lam a gen ta di, chin nom ma dinga pu te hi, man tu man lun chet ki le jong ko te pen man lun ka hi, man vu ka hi uva. Tua mi a pu te man vu hi ki, bi te bial ki, a le kang tu le ya. Ka yen tu ni in, bangma pia jong ka nei si uva pu te jong. Kin khol ai na hi na lo na to. Bang bang ta le, pon lai san chi le. Mi tampi a di bangma lou ahi ai ma le jong. Mi bangma lou ma le jong, pon lai san pen. Mi mo na ki mo ki se thei lou sa va ya. Yang gun san gun tu gun ta gun ma ki se ya. Tua mi hi, i bol thei pen na hi na to. Ko a pu te ka tunu a si ni vai ha na. In, tua a pa a pu te ke a dinga ka u tapa, Chinkhanpau hung pen len, keima tapa, Chinjarothang pen len pon san khat, pon lai san khat ka se ding uva. Ka pu te a ding ka program u ka mi. Ka bol thei pen u ahi le la. Ka mi tu ni kei va le. Na pu te un ka bol thei bangma um si e. Pon lai san khat in nang ku va ung e, na pu te ka mi hi ka bol thei pen. Ei Zote pen hile, Pu Hao te hi jeh un. Pu i ti ngot le hi, anung lam te le apenna lam te kitu thei valu, ahikele theisiam lou khenkhat op, chengin hi, gen boi op jeh a hi, anua lam te, apenna te tia hi, kitomsah sese ahi a. Tuin apenna pu ten agen jou ta, tuin anua lam pu te hi, i han kit ta ding uva, amau, i kit kit tau le. Lai le. Amasa sa in, tuni ka sanggamnu Molliansan na tunga hung kikhom. Adeh in tuni kin siampu hung panpi, biltu Pastor Pu Lal, tacheng le Pastor dangdang te jong, akho khoa sot le ngang kikhom haosa upa, pi le pu lom le gol te. Tu COVID-19 virus jong khohsa lou chi vai, gol a dai la khohsa lou a. Nang ngaina la jal jeh uva le, nang it la jal jeh uva, mi tamja nang opi jal jeh un, kou pu anua lang ten jong hi, na tung uva, kipa lungdam thu ka phong masa ahi. Ale amasa sa in hi, bang jeh a, bang chi dan a, kei tah a hung ding kahi chi alamdang sang nom chu ka tahsan a. Abul tampi sut si jong leng themkhat hi ka tahlang nom a. Kei pa, ka pu Nangkhup, aloinu, ka pi Gimchin min pu ve vo hi a tua sinu pen. Tua na anoiya, ka pu Semhao, tate lah a hin, ka pu Ngulchinkham ahi pan a. Tunia hin, painting mistake ahi sam dinga, Nemkhoman ahi a, nen chu ahi kei a. Ka pi Nemkhoman le ka pu Ngulchinkham, tate a number le atuang a. Tate jong a vitial deuh in amin hi ka phong nom a. Tua na, tunia hin adan tah hile, kei sanga kilom jo ding chi cheng le hin, ana um talou, ka pau hao pau, tapa jong ahung um a. Ama sanga apa chi cheng ka pa Thang, Haolunthang jong aum sam a. Hijongle tunia dinga hin ama a u ngoi ngoi, Mollianna tunga hin kilom sam lou chi hin kei ahung son a. Jong hi, ka pau teu jal a, atung tuang jo jong hina toh kilom mo sang ding mai kahi a. Amin nang na theisempi ding u, bang jang ding kei chi kang tulahna na hi vanin. Ka pasal ni le numei li akichi a, tuna sinu pen hi alina ahi a. Abailam, atom lam gen ta le, Phamsa ka ni Mannian ahi a tah pen khu. Anina hin ka pau hao pau ahi a. Tacheng le hin athumna pen a tunin hi ka ni Dimniang adam lai a. Na theisem thei diu na dingun suknu a, ka pau Thanghan pau na thei diu anu pen. Ama athumna ahi a. Alina tuna na Molliansan. Ka pa, pa loinu min pu, ka ni Chinnom ahi. Tua bana hin, tu le tu in hi, ka ni Nengkhanching colony a Kangkhai pu loinu aum a, adam lai sam a, tun ama jong anupa nang tel uva, tun adong pen le pasal dang um talou, ka pa Haolunthang tah na ka topi a. Tunin ama jong hung ding ding ahi a, hile jong kilom lou sai ni. Apan kang lou hi mai ding a, tamteng hi, ka pu Ngulchinkham le ka pi Man, ka pi Nemkhoman, tate ahi a. Tana, alai kep cheng hin, Nian akichi a. Aloipa kichi jong hi, apasal chi di dan ahi a. Kum pen hi. Tunin hi, Kangkap pau le ka ni Chinnom in, Goltan Gilga pasal khat numei ni a amin tana tuang ta a gen angai non sia. Tamteng hi, atom kima kang phon thei ahi ding a. Ama hi Songgol a, dan siangthou na tang u le Songgol a piang bana, keima ngel ngel jong Songgol a na piang kahi a. Singeu langa kiel kum in hi ka pute kung lang kijon in hi. Ka lai jong dam lheng lou in hi, e lang kipo thei lou, mai lang na kipo dan ahi a. Ka date of birth tan jong hi a clear in hi ka thei nai sia. Tuta a hol na lai to bang kahi a. Khuchi ni suknu langa ahilou le Lamka langa kithe ja sengin. Tana hin, anua lama dinga, ka sanggamnu tunga, apianna le amenna ka phon thei tan ahi dinga, ka ni Chinnom hi i thei chet ding ka tahsan a, mi hou nom ahi a, mi lungthah seng khol lou le tu le ta i le ngai mi ahi a, lamkot ahi toh, Sohpei to ka kivangin hi. Atu ata i mi le ngai mi ahi a. Ka ngai mama uva. Hile jong la hin bol hi um non kei a. Tunglam program ahi ta chiang le. Ta chi ni. Ko anua pu te jong ka sun nau le hin ka dan u ka phone ahi mai dinga. Tuni hun a dinga kilom uva. Ahilou le hin, hichi tan gen leng hun chi hi, kang kisah khol a jung ja ka gen na, gen khel um uva, gen val um uva nin. Gen da kilom lou um kha ding ahi a, tua tu si kingaidam ding uva. Gen kha teng tan hun sa uva in, tun ama uva ni conduct te khol pi uva ka lungdam e. Tun, abana, District PWF te hun, huchiang khat in kive lap kit in, District te hun in hi kit tou tou in. Hupen hi bang kichi chi dei, district te hun a chairman pa toh, local LCC a chairman pa toh, amin atom tom uva, atahsa khat hi ding ahi a, hupen hi, amipi ten lamdang isah lou ding u, dingmun e jong ina chi lou ding u, ajeh pen mopohna lenpi ana nei kha jeh a, i koi ding u i vanin, tuin district PWF te i hat ding u, hubana district pa te, district PWF te i hat masa ding uva, abana pa te i ding sen nom kit deu tin chi. I hi kan te sa i vanin, tuin district PWF te hun pe vai le. Kipa hoi in, chi mai neng in. Pathen in hun pha damna hung pe a. I si ni ni khat in a koi a, i hin ni ni khat in a koi a. Eite dal jo thei le, eite do jo thei thil ahi kei a. Pathen program tung mai ahi, chi hi tuni ka ngaito na te a lut a. District PWF te, nu te, chi program a min tuang te bang ka ngaisut a ahile. Ka ut thua tel di le, ka dei thua tel di leng. Himi mun a ka ding ut kei a, sina mun a ka ding ut kei a hinan le, mangpa program ahi jeh a, alou thei lou a hung ding ka hi chi hi tuni a, mipi te ko ka gen ut hi hen len, Gunpang District nu te in jong, kum 2020 January tarik 9 in first standing meeting kinei in, i member khat, i nupipi khat, sina manna, lusunna tua um ahile, 500 in gal ni, chi hi ka kilungkim nau hi a. Asum in atam kei a, athupi kei a hinan le, kilungkimna pa khu lungdam hoi ka sa ahi a. Member khat in mitsinna atua ahile, 500 in gal ni, chi hi ka kilungkim nau, humi gen ding a hung ding kei ka hi a. District nu te in jong, ipi nom un, sina manna hung tohna tunga, ka lusunpi uva, ka dahpi mama uva. Ele, ka lungngaihpi mama u hi chi hi tuni a hung phon khen masa hi hen len, Nu Momoi in imi sum pen la sa hen len, atom le tam pen thil tom ahi a, district member na member pi te un kilungto tah a, resolution kana mu nau lungdam tan la sa le cha mai chial hi o. Kei hon hi tan. Lianjo unau kipolkhom te hi kigingsen nom kit u le, tuin district te hun pe kit ne. Lungdam um, chi mai ning in. Jani ta a kipat in, dana kana mang nan lei jong. I Pathen i thumna te goljang lang pia. Tua chun tuni in jet le vei a, u le nao, pi le pu, tu le ta te, ni le gang te, akoi akoi, lom le gol te in jong. Tunin, i chin nom, lungdap sa, kholpi thei ding le, program te mang thei a, ni jat te i kikhop thei jeh in. Amasapen in i beh Pathen konga lungdam thu i tut masa uve. Hivanga, ko di ti ten jong, hun sotpi a, suana nu, yela suana pa ta le jong. A pasal um non lou, nu te pa to thu, nu to thu. Tua jong head of department a la ana hi mana. Mang mang te le i di ti sunga, a si a mang i hop ta a ai le jong. I bol thei pen, i sep thei pen in, i kipanpi thei pen in, dangka 1000 in kiset vat ni. Chi hi, ka thupa si u ana hi dungjui a. Tuni in, di ti ten, galna, chi mai ning in, ngo ming pi di ka ya, mo mo in pai lang la so. Nu ten la ya tun khian phun u. Ko pen farang ta. Mi pi mu dia. Hung la ye. Ka hun cheng tan jo ning tun, ung ding sot sot, khi di dan ning kilom e. Zo unau kipol khom te, nam ni le. Amasa ni hi, eite hi a, ut thu hilou, du thu sam hilou a. Hile jong, i paina, i lenna, lamkal a, kisuhsiat theina, boi theina, tampi te la, Toupa. Veng kema, hun hoi an thau pia. Kimu thei dinga, chibang sunna thu jang thei dinga. Pi tu, i bia Pathen kianga kipah thu, i gen masa. Amin phatin, kian nom thu, i tun ahi. Bana tuni ka nu u, ka pi u, sunpi dinga, asa le khang. Anai a gamla ang pai khom te teng teng. I Mangpa Jesu Christ min in a chibai kong bol ahi. Tujan da ko gin kon la belin. Loite committee pi te khat in phone a. Kha ko lai nu district hospital a um pen. Damlou in sina tunga da li le kim la belin. Pathen in damna eipeh le jing chiang a, eiva bel uva, dapina, sunpina, hun iva jat diu, poimo ding ahi, achi chiangin. Ka lungsim a hing kilou a. Khovel a miten COVID-19 jeh a boina hahsatna tun lai a. Bangchin jing hun te kijang thei diu chi ngaisutna lianpi hung tung a. Hile jong Toupan hun lim tang bolsah a. Tunin i tu ngaina tu sa khang a te. Lom le gol te tampi nung pai jiun. Avelin noute tung le Mangpa Jesu Christ tunga nom thu tung phung gel kit a na kion nom. Kipa thu ka gen ahi. Tuni Lianjo unau kipolkhom ti hi min kana phuah uva. I pu Lianjo khang a kipat a tuni chiang chiang Pathen venna le umpina te jeh a khang mang lou a, khang be lou a, India gam hile, India gam Manipur hile, Kawl gam hile, hoi mun a kithapsah a, asiam khovel lua ding a, eite damna eipepa, i toisangna hinte, i pu u min suhlatna in, ei tu le ta, u le nao hia damlai te kikaikhom ni in, i u i nao hia, i nu i pa insunga dana sunna tun le, sunpina, thopina, i bol diu chin, committee a kibol khia a. Huchin, u le nao, nu le pa hiam khat, sona pa hiam khat, sina manna tua le, i nam pon in i kidel ding a. Huchi a, Pathen lungsetna a, sepna, jilna le government a lolhing bang hiam um le, kipahpina thilbol, i bol di chi hi ka meeting un ka thupu ahi a. Khutung ton in tuni chiang chiang a kisemsuah thei a, a kibol thei a. Bana Lianjo, ana kichi bana Lianjo la a kipana, pa khat sunga ana pot hi. Totah chi te bang, Thangno chi te bang toh kihoukhomna kinei in, nikum December a pat tu kum bul a in jong, amaute jong hi, kou jong Lianjo sunga um kahi u, Lianjo pa a kipat a kipan kahi u, ati uva. Hute toh ankong nekhomna, unau khat a dinkhomna ding thupha sian kibol a. Tuni in u le nao ten, tuni a Lianjo ta kahi kichi ten, i u i nao a nop ni dan le i pom ding jo chi. Tuna ka gen nop masa ahi a. Hun kibichih koma tampi kigen le jong hi mite a dinga, dan lo poi khol jong ahi lom lom kei dinga. Himahleh tunin ka nu un na sun ta, na beisan ta. Leitunga kimu nawn lou ta ding ahi chiangin ka thupha seiu hi. Ama luangdapsa pon tomna hung nei ding uva, khomi ho hun jona hile, hi ding ahi. Committee pi te um thei thei, hung pai un len khomi hi, tu hun jana topna hile, kipa e. Kung dingin, mi kung se diu, kung vai ha nau te, lungdam tah in pai len, thamong tah in, bol thei sunu, mi te bol thei sunu. Tun, abana, local LCC te hun ni kit ta a. Hubana gen dingin, inneite hun ihi vanin, inneite hun jou chengin kong kulam ten, ma khat na jong un len, isa dinga, aban ban itol kit ding hi, tuin, local te hun kit ta e le. Athugen sempi jong kichon sam kin, alou thei louva. Sing um louna go kiphut chi dan khat a kium in. Tutung, sina dan ni kani hun ima le jong. Vision mute, vision mute bang ngam te di le. Ka lungsim ka kipana. Yen ti khat anom a. Bang ya kipa. I dai ka to, i mau to. Nidang khat anga kasi kaman un jong. Chimai ni, ami jong kium lou, Lamka lama, pilna sepna idel jeh in, khosunga koima kium lou. Haosapu toh, kei toh, acho kidal in. Kana um uva. Keng in kipat cheng ahel mama a. Khat in mandap bol ding a, kum ko ka tou le khat nang ka lem le. Khat a pulin ja ding jong mi kium jou lou. Chi khop khat a kium. Tutung ka ngaito na khat. Uala, khovel pumpia, Punjab gam jong chi lou ding, hoi gam jong chi um badot nal lou. Khovel pumpia, Pathen in thuginpi hoitah khat eipeh jeh in. Thuginpi hoitah eipeh jeh in. Akho nung kidel a, a in i kidel chet le. Tutung in vangphat hoi kasah mama nai ahi. Akhen khat alau aling in i umna in ken vangphat hoi kasah vo. Ko khua ding in. Vangphat hoi kasah mama. Tua jeh in, hiche bang program jong um thei dinga, aching jou dinga jong kahisap jou lou. Anei a. Hi bana, i kipana thu pen tua kagen in, sina a kipa, delama hun hon tu na chi ma bang, kipa thu i gen, i chi te pen jong. Pathen ven gen lai le, Pathen ven pen, i kipa thei kei le jong thei lou, anei manin, Pathen konga kipa thu i tut ding jong ahi ve tho hi. Tua jeh in, tutung, i program a jong um a, ama tanchin jong tum kim i gen uva. Ama pen le, khosung tui sunga, tuam sunga, nu Muanhoi, pa Muanhoi, anei a. Ami um lou jong, na chi khat jong, adang te jong, aching jou lou chi jong, chon lou in. Inan le jong ama pen ku kal ta a. Hat tuam sunga pan lahpi in. Tua jeh in, numei society party sunga, te jara la ana pan bang hi. Kum 19 chi hi, tua um teng la kel dei, apang jou i um jeh. Chi jong, ngaito ta pa, kasa ahi a, numei hoi. Ana hi a. Tua jeh in function bang bang, khompi umna um hen la, bang bang pi um nan le jong, dan ni nom ni dan ni nan le jong. Ama lamkai a, athuang hoi. Khomipi te toh. Vaikung hom cheng un. Ka program teu jong supi ching um a. Bangma himi chi jo le chi jo um deu lou. In ka program teu jou tou jel ka nei uva. Tua cheng, tutung in jong, tarik 13, 12 aman ipi ni. Government jong da sat ama u ahi a. Kei a local chairman kahi chang a, Jokhom Jelsam. Aman khuang tum pai, la pan pai. Hicha hattum jong na kivaipo kei uva. Tun aman nu se pen. Lunglel, lunghel chi val kan um lou. Ahita jong, Saibo haosapu, Pu Sonthang in, si ding apel thei lou, man ding apel thei lou. Ut le ut kei le. Hankhu itan di mong ahi. Chi la ana phoh te bang jong dih kasa ahi. Tana um teng jong ut le ut kei le. Han lam man dot chet ding. Ahita jong, han lam um anom sangin, Pathen gam le adihtahna toh nasem in, hattom a, khosung tuisung a ihattom chet a, kivaipon vaihom le, i Christian sakho jong, mi tun tah ding jong um ding a, Pathen jong lungdam ding jong i gingtau e. Tua bana inte nu chanchin khat a, numei hoi, numei manpha ana hina a. Tunin, ka pute Lianjote phung sunga, phung tang numei nu anei. Tulai a phung tang jou lou jong atam atam. Phung li phung nga kom jong um. Hinan le jong aman Pathen a ginumna toh, a u a nao a phung a tang a etna toh, tuni jani in khovel a amopohna teng jouvin phung tang in Pathen anga akholdam ta chi jong hi, i program a jong i gel hi. Tua jeh in, thu tampi jong gen don kei ningin, gen ding talut pi jong um ken. Ko ahattom te a dingin, lunglen lunghel um ma nan le jong, kanang pai tengin, thumpi chet un la, khao ko hattom ta te, ka tahsapna ong te huh jo dingin, mu thei lou Lhagao Thiangtho ngahpi chet un chi, mipi te konga kong nget le kong thum hi. Hiteng gen ningin, gen khel sut khel i um le, kingaidam ning, i gen khak tasun mangpan a thu tan chet a jing gol jal ta hen. Tuin, in neite, 20 hi ta jeh un, in neite hung kipan valin, in neite bana la dong khat i sah ding, la pu lam ten jong sai la koi ta leu tin che hi, i kitheisah kit u vanin, tun in neite han vai le. In neipa a um lou, ana um ta lou. Pu Kapsonpau, pute, Haominthang te op a ahile, tuni hun khat ka pe u da. Komi op a ahile, hung lu jo lu hen la, op kei a ahile ka naopa Jamsonthang in hung kiang kha jol di ka hi uva. Pu Haominthang lamte na op uva ahile, lungset tah in hung ding un la, na hun hung lua dingin Pathen in hung sel hi. Amasa in, ka nu Duangdamsa tunga, ama kha thei dinga chidamna hung pe, i bia Pathen kiang kipah thu ka gen masa ahi. Jia le vei hung pe, ka u le naote, nu le pate, lom le golte, na bonun, mimal chet in chibai bu jou lou kahi manin, ka jatahna toh, na bonun chibai kong bu ahi. Tunia ka dinna mun a ding dingin ka kilom kei a, ding dingin jong ka ut kei a, himahleh Pathen lemgot ahi a. Pathen thilgot mihing ten bangma i bol thei lou, i chinvom cheh jong i dal thei lou ahi a. Alou thei lou a tunia ut le ut kei leng i ding ka hi a. Ka ngaisut chiangin, ka siat huai a. Himahleh Pathen thilgot te mihing in i dal thei lou ahi a. Tunin ka ngaisut chiangin, ka pan ngom lou san nunga, ka neo a, hile jong kho ka thei lai a. Bangchi hin kho ka jang de o, chi naopang lunggel ka um lai ka nu in, ka pa ngom lou san mahleh, ka pa um banga na kit jou ahi a. Tuni in ka kipah a. Bang pen e, gen di jong ka thei jou kei a, ka ngaisut chiang in. Khovel a i insung un i kingai a thupi pen ahi a, ka nu ka it u ka ngai u, ka bol thei sun pen ahi a. Ama thu, ama hoina, i tanga gen leng a thu a bei mei di ahi a. A dam lai a ka ki etkol dan teu, mi teng ahi mei a, kou a dinga thupi pen. Tuni in ka nun ngom lou san himaleh, kou a tate, nu ching pa ching a hung koi hi mi ka nu. Thupina ka nu thilbol theina Pathen in ka nu tunga ana semna te, ka nu ginomna te jeh a tuni a kichiang tung u ka hi, tunin kong gen nom a. Mi tamtah ten nu le pa ahi tei le ta ten, ta tampi tah ten a nu te vui lou a, nu le pa ten a ta te vui tampi um a. Himaleh, tunin kou a ta ten ka nu ka pa vui jou a ka um pen. Tunia khovel a dinga kou a dia guljona khat ahi a. Tunin ka kipah a, jia le via u le nao pai khom te, kong et chiang in ka lung a dam a. Tulai i boi veng vung u toh, kei chiang mi bangja thei de o, bangja teng kikhom thei de o. Hi kei le, goju dai kai, noi a, bangchin hin ko i dam diu vai ka chi lai Pathen in hun hoi, hun manpha ten bolsa a, thoveng tah i ja thei u jong, kipah huai a, Pathen chunga lungdam thu ka tun ahi. Tunin ka nu thu gen di hi leng, ka dam sunga jong gen jou lou di ka hi a. A gel di le jong gel jou lou di ka hi a. Himaleh, ka nu itna pen ka chi tuam dina, i nu te, i ta te, ta ten jong, nu ten jong itna i nei chet u himaleh, ka nu itna thupi ka sa a, ka neo a pat a tuni chan a, i chiang tang na pui. Midang te numei, hei kei le, nu dang te chi tuam ta leng hi le. Ka neo a pat a ka nu mel jong mu lou di ka hi. Bang jeh a ka chi le, genthei hahsatna ka neo a pat a na thu ahi a. Himaleh Pathen a ginom a kichiamna te jeh a tuni chan a ka nu ginomna jeh a hichiang chan tung ka hi a. Ka nu vui thei a um di Pathen in lemgot ahi. Gen di tampi, ngaito in gen gen le tampi um ding a. Ma tuni in, kipa thu jong ka gen u da. Tua masang in, ka nu tan, a dam lou dan neo khat kong gen ding a. Saupi jong kong gen kei ding a. Tarik 13, Monday ni in, atanga ka nu sia du hi a, kou Lamka lama um, jingkal tho brush te bol jou. A an pia le a lungvai pu in, ka u phone pe hi a sa, ngai lian ta yo boi ta nge chi. Ka u in jong a del pe. A om a thing le na huang pa ka u suan to ka loinu in a va lau Lamka, koi ta doctor pa. Chinkholal kia ka joh piu a ka glucose teng khai leng phadom a, thisan teng test le BP ngiam bana diabetes jong nei a chi a. Glucose te bung thum ka khai u leng phadom a. Damdoi di teng gel sa dah thum in ka pot uva. Damdoi te ne in jani 22 a check up na di hi a, ka va check up sa u le. A BP jong hoi ta in, a diabetes jong ngiam ta, chi a damdoi neo khat pe teng nen la kit che, pe kit un a chi a. Chin in a ka kihoulim uva, ka nui jai jai uva, a dam ahi a, ama jong hal mama a. Huchin kou jong in lam pei di, kisa ka loinu to in nga di um lou ahi a. In a pei ding ka kithau a, a tute, amate, a tate to nui jai jai in ka kikhau a. Mi tampi tate si di chiang in, kivaikhana, gentheina, hahsatna, thuja nop lou tampi to kivaikhau a. Himaleh ka nun tuni in kipana to, a tute, a tate, amate, ngkha khi ahi chi, tunin ka gen u ahi. Gen gen le, sau di ahi a, kipa thu jong ka gen u da. Tunia, i khol khom nau, hall arrangement, insung vai, bang bang teng saisa, khomipi te tunga jong kipa thu ka gen a. Abana, Lamka lama kanu ngam lou san tuna chunga MLA pan akipona di ambulance le apuang tuahsah a, ama tung le a inkonpite le asepite tunga kipah thu kagen a. Ale ja ale tampi in Pathen in goljol tahen, hiche kathumna ahi. Abana, jan laiya gim le tol khohsa louva juite tunga jong kipah thu kagen a. Abana, kakipana dia mama khat ahile, kama pa, Pa Khupsuan te inkon tunga kakipah a. Kapa bangin, ka u bangin kajang thei a, aman jong atate bangin, anute bangin, kanute, koute ngin kol a. Ka ut dandan in kajang a, ka ut dandan in kajang kachina pen ama ahoina kagen utna ahi a. Huchiin ama tungtonin kahahsatna tampi tunin keiman jong kapojang a ama tungton a, jen amate inkon a tunga jong kipah thu kagen ahi. Pathen in ahoina te katunga kiphalna te ale ja ale tampi in atu atate goljol hen la chidamna te toh mapui jing tahen, hiche kathumna ahi. Abana, hung gen suh jel dinga. Tunia kanu kiselna dinga han tohsah khanglai thahat tahtah te tunga jong kipah thu kagen a. Abana den chianga ne le don, ne dite hung bolsah tuanvaite, tanute tunga jong kipah thu kagen a. Hua bana MLA pan gan khat toh kanu itna jalin gan khat toh hung kasah a, ama tunga jong kipah thu kagen belap kit hi vanin. Tunin mipite tunga kipah a kit chiangin, natunga kipah thu gen di tampi kaba a, himaleh Pathen in kei gen sanga thupi join in kon chiat un. Goljolna damsotna in pe chiat tahen. Tuni kanu um louna tunga, hua masangin gen dinga. Tunin kanu um lousan na tunga mi tampi ten lungdong ja ang khai mama uva. Katha jong adam dom a, pa hi, kanu ngom lou san pet in. Sal hile jong kaba, kanu it ngai kahi chiang, Pathen kiang kathum a. Mangpa, tunin kanu nala ta ahi, kei a dinga kanu ahi, himaleh nang aneitu nahi, chi a. Kanu nala natung tona kou anusiat atu atate. Kite jeh in lungneosah ken. Nangin masanga hoijo in puiyin, kalampi teng puiyin, nangma thu ahi. Nangman kanu nala ahi a, tuni kanu ngen kol ding tu nangman nala te ajeh in. Nangma khut a um kahi, nangma mapuiyin. Kathumna ahi. Tuni mipi, tuni ang kikhom tengteng. Natunga kakipah petma ahi, chi gen di bangma kathei kei a. Bana, kanun, kaneo a pat a, kakhothei a pat a, thil gige, ka inkon ka unau. Hoisung, hoisung napei chiang un, Pathen manghil kei un. Pathen manghil lou te dangtah ngailou, gilkel ngailou ahi, chia tuni tanin. Amang thuhilna banga, aman jong jui a, aman jong. Ama tungton, ama thuhilna te tungton in koute jong kakhangtou a, tuni chiang tan teng pui a, Pathen kitan. Chiang tan a, voljolna, kaneo a pat a kangaito kha lou, kamanga jong kamat kha lou, chitan chiang puina te a thupi kasa a, kapan a, bana tuni in, mipite tunga kong git u ahile. Kanu um non lou ahi ta a. Kanu um lou vanga tunin khovel si phutphutna ahi a. Bangchi le hi si phutphutna khovel ken katua ding. Khovel a kongkha thei lou sina kongkha koiman akha thei kei a. Bang hun chiangin itua ding chi kithei kei a. Tuni kanu jong si phutphut a si ahi a. Eiten jong bang hun chianga si hun itung, eitung ang tung ding, bang hun chiang ang tung ding chi ithei kei a. Himi kanu sina tungton a, eiten jong si hun ding ngaito a, Pathen a kibulphu tha, Bang hun chianga hinkho mang a, Pathen lama nga ka hinkho a, bang hun chianga bei ding e chi ngaito a, Pathen lama kinga jo dinga, tuni ka nu sina tungtona Pathen in mipi jouse ama lam nga a, ama ibol phachiat dingin ibol jol chiat tahen. Hun topna dingin bol thei bangma ka nei kei a, ka nu i din ngai lei jong. Ka nun thao leisa, ka nun jong thao dei a, ken jong ka dei a. Ningkum, ama, tukum bul ma, ningkum mi le kilo. Kua, um mi in ka lei a, tuni long khat ka kap dia, ka nu tunga ka bol thei bangma um non kei hi. Nu, khovel a kum tampi nung na hin, nung na pui sunga, nung umpi sunga, itna dihtah toh nung na enkol a, koin jong itna dihtah toh kong enkol a. Jatahna sangpen toh kong jatah da. Tuin ka bol theina pan bangma ka nei non kei a. Ka itna tengteng kong jatahna sangpen toh tunin kong khita ahi. Nomtah in Pa kianga na ton masa tai non nu. Te olin, han lama kap tha mei tange. Douteng insung upa hina tola, keima Paulianmung in. Hung bol di, hung welcome di nu um talou hi jeh. Kei ban Douteng. Vaidon sibai kong bol masa hi. Ka nu Chinkhannuam hi. Anat jong atom in ka thei a tu tu. Gintat lou in hi. Natna nuampi khat toh si kana koi a. Ama jong kipah tah in hi, ahinkho hi. Akhah hi a, ka kihou nau a. Khatvei lam chu si dih tei nge si. Tu pen ahing khat ta ve mo si. Ka naonu, nao nei pen, amin phoh di tang ka kigen va. Asile, kel khoi na hi le kel toh jong bol lei mo ka sile. Kel khat mai mai a la hi thei lou di hi a mo si. Amin gen kha lou di. Nao min di pen, ko mi hi. Ka pohna pen khat ahi a bang pen hi le jong tuni. Khosung haosapu amasan jana ka pia. Abana conductor, pastor te, haosate le, lhing le san u le nao te, note hoina jal a, note itna jal a hi tuni. Ka nu Chinkhannuam hi, holpi thei le vui thei dinga. Ka pu hi insung miten hi, tuni sana dangka sanga note kong poimo hi, kou a ding amanpha note jeh in, program te lolhing thei dia aum tah jeh in, paikhom jouse kianga kipa thu kong tun hi. Tuni in Nu Chinkhannuam hi kum 1972, ka pa Tun toh ana kiteng uva, tua chu leitung khosahna kal na sunna teuva, kensuh kentou te tampi ana pal uva, hinkho nop mangin jong kana mu kei a tuni kana hi, atopna lam ahi, Somthang hi. Khankhiat a pan hi neokhat, in ten lou ten, themkhat hung bol thei u kamu a. Hinale jong mihing itna, hoiya akilang hei sia ahile, mi gilou, mi mo, it thei, kichi hi, um jou nu hi, mi hoi in kakoi a tuni. Ama itna adet jeh in, himi insung hi tuni kana, kanaote hi taga lou, ana um jeh in, amanu, um kei nale jong akha ve, ana lungtai hel a, chi, kagen u ahi a. Ama tunga buaipi, sa le khang hospital jan in, abuai hun a, ajakhem, ajakha jouse in del uva, hua sin, kei jong lungdong tah in kaum lai tah in. Alang lang a phone pai, kin kha lou, phone kha lou jong. Kin khat in nung phone lou, nung bang khat lou. Mi buai nai tua seng in kou si tau nge. va kiche thei lou ahi ti va jeh. Ka gen kha lou te teng teng in jong, nung ngaidam diu chu, nung ngen a. Adeh in, acidic condition doctor te, casualty a ka va lut a. Doctor pan hi. Ama pen, i lap nom kei hi. Ka vai gei pa hi, a sei. Ka pot a. In lam pu di hi arrangement hi ka bol a. Ama pa, Hupsun. Jong ama jong alung am kiti hi. Bang ma gen thei ta lou. Go sin kei jong. Kipai le la, kong um lou a buai di hi ta chen sin. Loite ka phone a. Le, han kong pen, YMA ten nei di hi, kho sunga la di se se. Kho sunga nung la di, ka se. Kau thang ma. Nang gari nei di hi se, ho, han kong po to tan, ka se se. Lai lam veng a pai su in se, kei, tai su ho pi ka la. Pa ma pang tai in kong te bang te hi. Pan khom ji a hi. Hitan kitu ahi a, ko chin, adeh in, MLA pa kin ka bang tai ahi. Kong man bang ja dia 3500, ka sia. Ko chin, ko boi ka hita hi, ka si sia. Kau Lun, ang Lun gari sol a. Le, CMO pa, houpi sian, CMO pa, ambulance khat. Upi ki a, ho mi, tata pen a kinusi ki a. Ka naopa, amasan, gari pen, insung kinei lou lou sim. Nan le jong, an tang tua, ka naopa hao mun gari, a pai sian, un lem lou. Saiwa te ka phone le, a gari u ana phel lai to ki. Bo sen, gari, loi te a, zon di ka si. MLA pan, nau Lun Thang Lun ang sol to di ka hi, ho mi a na bang khat mai in, si sen. Hitava ka si sen. Ama ang vai gei, ahi sen a. Hospital sunga, casualty sunga si pen, observation room a um pen hi. Pudoh ta, pudoh ta, kisi sen ang nom thei lou. Di a ya, a kong lu tuni ka gong wa ho sin. A kinga na, ka ma pa in, Hupsun te in a. Ani a pon um ahi che ho sunga kong khom la ho sin. Vai kong khom a in lam jot di pai di dan kong som a. Ho sin MLA pa in. Bang theng hi le jong kei jui jou lou di ka hi che. Hun jong ka nei a. Ama tunga hi ka kipana a lian a di. Antang, a poimo jouse u, ka sei mai ding a. Hupsun a han phei a, Hupsun pai in se, gan khat toh. Kosa jol lei bang a si dei, sang bang ja man dei se. Le 29,000 a sim le, a Hupsun a sim sa le ho se. A Hupsun in nget dan pen, pu nang pu le te, in si ut in kei pen, no pa ta kibol no va, no va si te, kan ka lungsim khat a um, sin ka mu si a. Sin jan in kung tun ki u le. Kung kihou ki u a, MLA pa tunga, ka kipah nau, a lian a tu. A jeh pen. Bang jeh a kipah ka hi uve ka sei uva. Ka buai ni uva, ka hahsat ni uva. Temtu khat ahi jeh a. Ka kipah nau hi. Ka min jong, ka gen jong kei a. Ko sin. Antang te, Monthang gari a va lou, antang me di dar, si tan pha, buai pi in. Ambulance te tung in hua sin kung hap va. Ama pan thu a gen a. Kei hung pai thei lou di ka hi chan. Ai thei dan dan in. Ana lamkai in. Tuni jong ka lung a seng lou hi a ka jan ha le. Ka im so tu ka im thei lou. Ka thugen di jong hi sa kitan ahi a. Hung kihou seng. Hupsun ma, kho hausa hi se. Tu jong hi se, hausa jong hi se. Bang ei bol di, ka sep di lom o ba hi le ho teng hi, ngaisut in la, i program fail lou na di. Hung kihou. Pu, ka pa hao in, u sum pi bang kan, bang i lo de sang pi. Na pa hao in nang pi hi, bang teng hi le jong na pa hao a pi. No jong gan khat na jong leng jong un la. Sin ka git le ama ang khol in. Wa. Ko insung lam pana hi bong khat ni bang khat diu la gan ni kithat khat su in tuni wa mi. Ya ka nu ngaina tu ngaina ang kalson jouse in. Ama mina hi. An kong so khompi se jingin. In nei lam te a mana kong nget na ahi a. Bang te le jong. Leitung hi. Ei ut banga pai thei di hi la mi jouse. Ana nomsa di ha. Na hi ta hua je in pan nung la di Pathen min hat sem ding nang ba. Kisin ski ding ung ge da bang teng hi le jong. Kal lo sun khom tunia. Conduct la sa. Pastor te le, cross body te le. Aun in gen kim jou lou di kahi jeh. Lou te teng teng tung uva, kipa thu tung uva. Ka pai tun, a dia in, ZYO ten. Kitan ambulance toh hung jui pan uva. Puan ang tuam uva. Midang tuam jouse tunga jong. Kipa thu ka gen hela, i gen di sin, anu thi di masa di pen. Paipol kan hom hi kingai sem mai ding tu di hi. Ka lung ama. Hua jeh in gen hiel gen val hi. Au kha ta le jong. Pathen in ngaidam ding in. Na ngaidam nau nge hi kipa inge. Atopna lam jong ahitai program u. Hanthon thugenna Reverend P. Gimchalal Chettu Pastor. Ama hi banin abana siha chetna Upa N. Khothang. Ivanin hung mi jou cheng a pat in, kei hun abeina hi vanin, abana han langa, kibuina pastor pan, in ja kiti vanin, hung mi hi, hun topna ding hi van, tuin, hanthon thugenna, Jesu pastor kan nele. I Mangpa Jesu Christ min chibai kan du hi. Pathen hoina, Pathen phatna toh, tami, COVID-19 tungtawn hi gamdang a kivui theilou, kisun theilou a um lai a eite, aja kamai a thugen ten gen bangin, i vangphatna khat u ahi a, eite kisun thei a, tuchea kivui thei a, mi jat te hung pei uva i kinau alen a, Pathen gualzol a i tan nau ahi a, tua le tami nu Chinnom hi, ama gen bangin Pathen hoina toh tami hattuam sunga, ka lomten jong na gen a, hattuam sunga chowkidar, Dahkhen ahin abana hin, kou khua pen hi ka tamlou jeh un, hattuam sunga chowkidar pen in antang farm, Jingkal chiang in antang farm dong jong athuah, tua ding chi thupha sei dungjuiyin, tua jong athuah a, tua le, mai, ton ta mama hi a, bian kai chiang in, bian top chen tua step te a tovin, bang chi e, ka chi ai le, Pastor pu pei jou non sige, chin a gen a, tua chin a aw jong bing thit thit a. Hile jong hiti banga hahsatna natna hi, ni jong Pathen a bel a, Pathen, a buan a, Pathen lama a kuan a. Tua khu Pathen hoina, Pathen phatna ahi a. Eite Pathen hoina, Pathen phatna i tan teu hi, thupi ka sa a, tua le, i timing hi 12:30 te da, da khat a ding che hi a, tua khu da 12 le minute 31 lei lek lou min. Tua khu i jui chet uva hoi a. Tua le ka masanga thugen te feel thei mama a. Thugen te a siam thei a, ngainom hoi thei a. Tami Pathen hoina, Pathen phatna i tan nalai uva tu tan a hin. Mangpa, Laisiangthou in mang ka tunga Mangpa hoina jeh in ati a. Tunin hi, Somthang hi siang. Ama hi anaopang a, but he is great. Hile ama hi alian hi, alungpi ching hi. Pathen in hi, mihing hi, eima hoilouna ahung bolsah lou ding ahi a, tunin hi aman jong gen a, naopang mama bang nan le jong ji le tate nei a, tua chiang a, asanggam numei te jong, ji le pasal te nei a, tua tan chiang a, i nu in ahung umpi a, Pathen in hi, amau hing thei ding ahi, tia hi, ala hi, Pathen thupina tang hen. Job bung 14na chang 5na sim uve. Mihing damsung nite gotsa ahi a, habang jat dam ding ahi ti, nangman natheisa ahi. Mihing damsung nite gotsa ahi ati. Tunin hi, ipi nom u, kum 16 la ahi a. Tahsa ngai din kum 80 bang ngai le kum 90. Tuate tia mi damlouna asi chiang hi. Ama hi ahung gep ahi, ahilou le Pathen la hi kichia tun hi. Hung dampi nalai le, kum ni, kum thum, kum nga tan chiang bang. Chu Khuming damsung hi te gotsa ji chiang a. Got, Pathen in agot, ati agot hi. Weather is no more. Postpone vai. Ahile tuni gari bon postpone vai chia. Hilou. Got ahi a. Mi ngai ding. Ve sok khami thi a lamdang sa chian ma va. Aden ko Pathen jong hi lamdang ka sa mama va. Tami lamdang dan pen hi get thei lou chi ni ama hi chi banga. Na te na tu ya hi le jong. Tami mihing sina chiang pen hi eima khut a um sia. Doctor te khut a um jong sia. Pathen khut a um hi jin. Pathen thupina tang hen lang. Tu jin tami mihing gamsung ni te gotsa hi a. Tami nom. Asina tunga, sina tung tang thu te kigen a, si ding thu te kigen a, hi le jong. Hua, koi kin a, koi kin te. Oh, kei ka si ding lam, kei si ding lam te ma. Oh, tu ni, nang jong si ding hi a. Nang kei si a ding gotsa hi a. Ei te ni, han mo lam te ni am san ba, an koi san ba. Non na, kisi ta. Ahi a. Khatvei ni mama in jong hi, Pi Thangneiva, Upa Doctor Chiphai jinu jong i thi chi ding king ta. Ama jong tahsa melhoi milian. Pathen lemgot mangpa. Mihao pen tunga, mijong pen tunga, mipil pen tunga, mimol pen tunga aman. I bon ma ding tu, thu ang khen si. Ding teng di salawa aman. Ahun a ana jel a. Ahun bangin abol a. Aman i tuni a. Ajoi gen bangin, eima hoinang, eima phatnang in tang gen ahi. Somthang te, sana, hing jong mo siva, au ten chitale, mo, chitale, tua koi thei lou ding ahi. Pathen in hi, hing jou ding, bol jou ding, is man, ama hi pa hita, ama hi numei hi. Cha hi, Pathen i hoinang cha hi, tunia inu ang la sa hi a. Tua khu ama ang la na tung to na, nang le ken tuni inu a hoina na phat dan te gen va, nang le ken, we must follow. Iten i jui tei tei diu. Mo ama footstep. Ama kiton khu i jui diu hi a. Ama ni tami a tuam sunga pan a la dan, district sunga pan a la dan. Aja, treasurer a kum 19 tan pang mo le. Tua tia jong hi eiten, tunia Somthang jite, hoi ten jong hi thei tin ten ni inu um dan te, ipa um dan te, le koi te um dan hi, eite pan la hi, apoimo mama hi a. Tua chun hin tami, akan tan thei louna dingin, agamgi agitpi ahi, ati mo, Pathen in hi, nang le kei ni, kan tan thei lou nang le, nang le kei, akhen khat te, kanu ama kapa ama le, kasanggam nu, kasanggam pa o, simei ta le, ama lai ta ta da um, ahilou le tabang a na thua la um, Pathen a hinna lam ahi ta le, i chi jel u. Hilong tua khu, eima ngaidan hi ahile jong, Pathen hi, aman hi tua agit khu mo, agitna khu apha nailou jeh hi, tua cha i chi u hi a. Tua chun khen khat te, tami, Pathen hi, kan tan thei louna ngai chi che hi. Tuni hi nang le kei jong, one day ni khat ni chiang a i si tei tei ding hi a. Tua i si a, i si ni chiang a bang. Hebrew a hin bang chin again e. Mi nga din khatvei si gotsa hi a, tua chin vaihomna um ding ahi, ati a. Tua jeh tuni hi nang le kei tamna, Pi Chinkhannuam vuiliam le ngaina ing pei jousen jong, kei jong ni khat chiang a si ding kahi. Mo, kei jong si thei kahi, ti hi, thei da hi poimo mama hi a. Pathen hi, tulai a hin, ahoilou te ala si a. Mo, jukham kham te insunga aji, phe sijel a jel jing jing te ala si a. Tuni ni insunga ahoi deu deu hi ana la. Mo, afel fel, asiam siam, apha pha. Tua jeh tuni ni tami inu tungtawn a, nang le ken jong lhagao lam hinna i neina dinga, insung khantouna dinga, mo tua cha i pan la ngai hi. Mihing hi Pathen hi, Pathen hi aphat dan, mo afel dan chu mi de. Aman hi tami, mihing khat la che, wan khat, khat la che, khat hoina nga chi jel le mo. Khat la che hi ama so, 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 chi him him lou hi a. Khat ala che khat hoina nga, khat adei na chia khat ana la jong hi te hi. Tua jeh in tunia insung tu, Pa Somthang le Nu Hoinu in jong pan la tinten ngai a, khovel i gamsung u, the world, leitung pumpi a nomna um non sia, lungkhamna dan a ngen tengin hi, ahui in hi a, ang jil khum ta a, tua mi eite sunga jong tung ta a. Tuate tungtawn a ang tunna a, nang le kei jong hi. Tua Pathen i hel lou a, tua Pathen lam i nai lou a, mo, Pathen nai lou helou te pen hi jukham te ka china hi a. Tuni nin nang le kei jong hi tami hahsatna miten Pathen be thei non lou a, miten a i le pa, William thei non lou, sun thei non lou a um lai a, eite, tua grace, Pathen lungsetna mi le, mipite i kituahna hi, Pathen lam hi nai apoimo mama. I hahsat ni jong Pathen thei dinga, i genthei ni jong Pathen thei hi apoimo mama. Khatvei WhatsApp a ka simna khat a, Reverend Doctor kichi khat hi Mizoram a hin, ama hi asi a. Tua khu tapa ni anei a, atapa le anu ngen tangin hicha insunga atou khum, atoupi u. Atapa ten guitar atumin anu pen chu kap in. Tua khu anu pen akap a, tangval ten hanjan in atou uva. Jingkah da 4 da 5 lai ni, tua apa long pen hi kila kivuisa. Eno, tahsa hin doctor hin lai, reverend hin lai. Mole, tua khu nang le kei, tunia hin, bangma lou hi ahile jong, Mangpa a ding ahin, Mangpa lungsetna i tan na te hi, Pathen lam nai apoimo mama. Ei lam te bang khat vei le hin, eite bang nopna ang tun chenga, nom mama e, tia kha ju don um kha jel. Hahsatna ang tun chenga, o, ka lungkham talua tia hi ju don um jel. Tua mama ni mi phat lana dong kilang jel hi a. Tua jeh in tunin hin tami Pi Chingkhamnom tungtawn a hin, Pathen lam nai a, ama bel ding le, kei jong sithei kahi. Kei jong Hebrew a genna, khatvei chenga Mangpa masanga thutanna um ding ahi ti theisiam chet dingin pan athah in la vai ti khu tunia, genthei sun lan genkhel te Mangpa in ngaidam le gen khat asun Pathen i tan chet uva in goljo sah tahen. Hun puitu khut pui kipa, kipa inge. Mipite jong i tohkham tavanin, la khat jong un len ding san sani hangin hu khit jengin, siha chetna nei ding hiuva tute, kong lam mopo te in, kong hi kilsa le ready sa in na koi un len, ahun tah chenga bol tom le het tom ding bong te um nom lou dingin, kong lam mopo lam ten tumi hi ne vaisai un len, tuin la khat dingin sani hangin hu khit cheng hahkhetna Upa N Khothang amai sap ding uvai, tuin la ding san vai le. Sivai gon tum tang chu. Khovel bukpi nopmona na hi leng ahi manin. Pastor khat le upa ni koma, program jouse koma teng kinuam. Upa khat ko tabang ho deu ho kei deu chi thei tel thei lou ahi manin kana kinuam koma. Upa ho te bai pastor te bang, ye thei le lemchang kasa hoi jong kasa. Le tuni kei program lai tak munga. Hi in pana no hi de. Tahsa dan a sanggam khat hi na to, na nopmo le kati sima. Hina le himi program katanga. Soltah Paul a. Na khut kidong tan ding na ut lou na lam pai ni te chi ma bang. Hi ka naonu tung tanga adoh thou le avaikha ding le. Ahetna tang di ba kinep het lou kahi a. Ka kinep lou lam. Ka thil ut lou lam kang tanga. Hile jong, Pathen program, Pathen thilsem ana hi manin. Tunin, inu u, ipi u, isanggam u, i mama u, dom khan dampi lai le chia i koi ngai mama u ahile jong, Pathen in ang sema i chunga hu anga, hu ung kha, hu mama ke hu, hu um non lou. Ahi manin bai chi ta oi, sita i ti oi. Jani ta pung ngai message jing tungin a sita ang chi mai lamdang damang tung gel va pot gel i sa ma chi lunggel ka nei a. Ima nan le si ai phot le hi ngo chi nang le kei tha nei lou. Pathen thilbolna le Pathen program ahi ta jeh in si ahing ta mai ahi. Tua manin tuni ama hi si le hing um khom thei lou ti lama a kha khiatna vai program ken kum ta mai ahi. Atam gen non kei ning in. I mama nan le hi kha khiat i mi ta jeng tuni ni ma le hi gen ni. Na la da un la, ngai mama le han jong, si ni thei lou loi ta manin. Nu Chinkhannuam. Thukin pi lei Bible dungjui in tunin. Keiman nang hi, si le hing pen um khom thei lou nei ta manin. Hina pat in han lama, vui mang dingin, Pa Tapa, Lhagao Thiangtho minin, kha khiatna kang nei ta ahi. Pathen kianga, ngetna thumna nei ning ti um ning. Ahing jing ka Pathen u lamdang ngai lou. Hun le phat te na sem toh. Eden a pat a thumang lou a sisa te. Nangma lungset le hepina toh. Ginna a hing ding nong koi. Jani hun le tuni hun a hi in neipi. Ka nu, ka pi, ka it mama u Chinkhannuam. Sina te tang ta in, hi a pat a si le hing um khom thei lou chi. Thupi le thutah ka nei man un. Keiman hi ma hi in a pat in, han lama kha khiatna ka nei ta ding hi. Phatna le lungngaina te a pat nangman hem khi a, kipa le nopna toh malam hun sem to thei dingin. Na Lha Thiangtho in lo dima, insung te tha a nangma lo tu ka Pathen hi ding, na panpina ka ngen ahi. Van Pathen, na thilbol theina, lou ngal mi thilbol theina, apang um kei a, amanpha um kei. Huai manin nangman tunin, insunga kha khiatna, insung lo te, ta le nao, hattuam mite, hun sotping noppi man le, ama toh kikhen di kahi ta mai man, khaphan na lunglenna neilou a, i hanthona nangma min suanga, hoitah a ka panlah thei jouna dingun, hattuam mite jong, lom le gol nu le pa tate jong, na Lhagao Thiangtho ngompi a, hung khamuan dingin, na panpina, na kengbul a tunin, Mangpa Jesu min ka ngen ahi. Amen. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Tami tangval ten ahung tosah jeh in, inneite tah in keiman kipa thu kagen hen lang. Bang dang gen in Pathen thu ngaina nei ngal vai. Mual thei louva kaithou in aum hi. Simmo huai tah a tu in aum a, thupi tah a kaithou in aum hi. Hatlou tah a tu in aum a, silbol thei tah a kaithou in aum hi. Leivui a siam mi khu, leivui kisiampa bang ahiuva, van lam mite jong van mi bang ahiu hi. Laisiangthou simte Mangpan hin gualzosah tahen lang. Amen. Keima in avuina kanei dinga, kanei jou chiang in, thumna kanei dia, kanei jou khit chiang in, tangval ten ahung vuh dinga, avuh jou chiang in gualzolna tah hun kha din kisa vai. Tun hi avuina nei vai. Ngin na tahsa leitanga siam leitang suakeh ding le, leivui a siam leivui suakeh dingin tamhan sunga, Mangpa lamdon hangsan tah lamdon dingin na tahsa khu lei sunga ikoi tau hi. Bangcha ikhel ti nei ngai lou in atul lou hangin Mangpa, nangma lungsetna te, nangma ipina te toh. Leitung kate nau hahsatna boina te na kimkol lai a koute. Jania pat a Pa Pathen tuni tan chianga hun pha ni hoi nang pe jin. Halu chinin kang phat ahi. Mangpa tua chin koute jong tami. Pi chin khan nuam banga u, ni khat ni chianga. Si ding kahi uva tua chin leitung kahin sungun. Pa Pathen o, siangthou tah le nangma lau koma hinkho kaman theina nangman na Lhagao in umpi chin chin nge ning. Mangpa tua chin tuni hun in, nangma in tami sina tungton te nan le jong thupina te, loupina te tang din. Tam jouse Mangpa Jesu Christ min kangin ahi. Amen. Amen. Lunghel in lhang tin ka gal dol e, lum mei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni ka lum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Ka ngah lel gol deite mel mu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tol lai ka gal dot le, la thah ngei le pa sa kungpi a thong e. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Sina jouva thoukia i Mangpa Jesu Christ le Pa Pathen konga thupina te, loupina te khuhsen um hen len. Tamuna Pi Chingkhannuam vui liama hing pei jouse tunga le muntin gamtina Christa jalhoi nopi te tunga Kina, kituahna le Lhagao Siangthou polna deium tah, tu le tangton, tangton i lah uva suhpung in um jing tahen. Amen. Amen. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamao kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Lungdei lhatam te lenna mun, lhung theilou ka dip tam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei